Flint yn colli'r bêl. Elliot Evans. Mae Hulbert ar lawr yn y cwrt. Elliot Evans. Mae fe'n aros am cymorth wrth chwaraewyr eraill nawr. Blake yn cynnig I hunan. Elliot Evans yn twyllo Williams. Evans yn cael y croesiad I fewn, a mae'n gyffyrddiad. Oli Hulbert yn rhoi y Met ar y blaen. Yr eiges dros 10 munud. Hulbert nawr wedi sgorio 8 gol yn ei 6 gêm diwetha. Mae ar rediad arbennig o dda. Oedd e ar lawr wedi anafu, wedi codi I sgorio. Gawn ni weld os wneith e barhau yn y gêm yma. Joe Fow wedi rhygipio hwnna. Joe Fow. Mae'n methu mynd heibio I Kyle McCarthy. Ethan Cartwright. Ethan Cartwright yn mynd o bell. A Will Fuller yn gofod gweithio ar gyfer hwnna. Ag eto. Yn dyrnu mas. Yn diwedd y Met yn clirio. Ond oedd hwnna'n ergyd da gan Ethan Cartwright. Bron a union i'r sgôr yn syth. Cathy mynd yn hir at Lewis Rhys. Lewis Rhys heibio I Ben Edwards. Ben Edwards yn oedi. Dath e mas. Dath e ail feddwl. A Lewis Rhys yn manteisio ar y dryswch. Yn sgorio heibio i'r gol o'r ifanc. Dana Ward yn neud ymddangosiad cynta. Lewis Rhys. Ar ôl sgorio am y tro cynta. Wthnos diwetha. Nawr yn sgorio ail gol i'r Met. Elliot Evans. I'r canol, mae'n mynd, a Lewis Rhys bron a cael ei ail gol o'r gêm. Yn taro'r postyn, yn flicio ymlaen. Met bron a mestyn y mantes yn syth. Mae'r dyfarnwr wedi bod yn cael gair gyda pedwerydd swyddog, a nawr wedi galw Jacob Wise raw, a mae yna gerdyn coch I Jacob Wise. Wel, oedd y dyfarnwr yn siarad yn hir gyda'r pedwerydd swyddog. Ddim yn siŵr be gath ei weid. Ond mae wedi bod digon gwael I gael cerdyn coch I Wise. Mae yna gic o'r smotyn, pen draw'r ca am funud o chwarae. Cerdyn coch I Wise, nawr cic o'r smotyn I Elliot Evans. I roi trydydd gol I y Met. Wel, drama yma. Elliot Evans. At y posib pella. Cyfle arall I Elliot Evans. Blake tro hyn. Y croesiad at Tom Price I penio i'r gornel isa. Hawdd i'r Met. Mae gen nhw dyn o fantes nawr. Mae'n bnawn ddiflas I ni gyd yn y glaw yma. Mae'n mynd I fod yn bnawn diflas iawn i'r Derwyddon. Ar peniad, Evans a Hulbert yn cyfuno'n dda. Tom Price ddim yn camsefyll. Tom Price yn croesi at Lewis Rhys sy'n cael ei dynnu lawr. Mae yna gic o'r smotyn am fod y Derwyddon methu a delio ar pwysau gan y Met. Elliot Evans, 5 gol y gêm. A nawr mae'r Derwyddon wedi ildio o leia 5 yn ei 5 gêm diwetha. Craig Davies at Baker. Craig Davies, mlaen at Oli Hulbert sydd amseru yn dda. Yn tynnu nôl at Price. Gadael I. At Craig Davies yr eilydd I 6 gol y myfyrwyr. A'n sicr, ni am weld Derwyddon yn colli I 4 gêm ar 10 allan o'i 1 gêm ar 15 diwetha nhw. Rhediad y Met ar y llaw arall yn un da. Nawr heb golli yn ei 8 gêm diwetha. Important that we got the clean sheet today, and we recognise of late that the amount of goals that Kevin Drew has conceded, so we wanted to get that early one and be respectful to go and get the second and be respectful to go and get the third, and that happened. You know, and we did very well first half, maybe a little bit wasteful
with the chances that we had. But yes, 6 goals we're pleased with. Overall very disappointed. Ultimately we come down today wanted to get 3 points. The red card is a major factor in terms of the game. The performance of the players second half, extremely proud of. The work rate and the pride that I've got from that, because of the players ultimately, they give it 100%, which was what we asked for. In terms of playing with 10 men, it's hard against Cardiff Met with 11. It's even harder when you're down with 10. We wanted that clean sheet second half. Unfortunately, we didn't quite get it, but overall extremely pleased for the second half performance. First of all, congratulations to Newtown in grabbing that 7th spot. You know, they raced away with it really in the end. So congratulations to them. But yes, it's important that we finish well, finish strong with momentum for next season, because the momentum we've gained now, we want to carry on going. Unfortunately, there's only 1 game left. But yeah, it's important that we finish strong and gives us momentum and purpose for coming back into pre-season.